Экии, шупту 308 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бо хүнгү бистиң студияның аалчызы-биле таныштырар-дыр мен, Шагачы Чечена Кара-ооловна, «Ачы-дуза» деп психологтуг, чонга психологтуг дуза көргүзер төптүң удуртукчузу, күш-ажылдың хоочуну, дайынчы чорудулганың хоочуну. Бо хүнгү аалчывыс-биле чугаалажыр айтырыгларывысты таныштырайн. Ол дээрге чоокта чаа бистиң ам бо республиканың чурттакчылары-даа шупту дыңнаан, көрген, бүгү делегейде чагы билдингир апарган мындыг болуушкунну сайгарар-дыр бис. Ол дээрге Казахстанга болган Салтанат биле Биженбаев ийи өг-бүле улустуң аразында хамаарылгазы база өөнүң ээзин, иштин эндеп каан бо таварылга-биле чугаалажыр бис. Ынчаарга экии, Чечена Кара-ооловна, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш. Четтирдим чалааныңар дээш. Чечена Кара-ооловна, бо дээрге чүгле ол дээрге Казахстанда болган таварылга-дыр. Ам чажыт эвес, бистиң республикада база бо мындыг хевирлиг болуушкуннар, таварылгалар хөйү-биле болуп турар-ла болгай. Ону ам улустар ыыттавайн-даа айтырып турар, өг-бүле улустуң боттарының иштинде сайгаржып аар чүүлү-дүр дээштиң. Бо дээрге чогум чүү ирги, өг-бүле улустуң аразында кайы-бир ээзи чамдык таварылгаларда өөнүң ишти-даа өөнүң ээзин даамдык куду көрүп, базынчактап турар таварылгалар хөй болуп турар. Хөй кезиинде дээрге өөнүң ээзи эр кижи кыс кижини куду базып, эттеп-соп турар. Бо чогум чүү ирги, мону эттеп-соп турары дээрге чогум чүү деп тайылбырлап болур силер психологтуң талазындан? Ам эттеп-соп турар дээрге өг-бүледе, өг-бүле болган соонда, ол бүдүн бистиң обществовустуң ячейказы болуп турар. Ынчап кээрге обществода чүү бооп турар, семьяда база ындыг боор. Бир эвестиң бистиң обществовуста эргелеривис куду, эргелерни чедир камгалавайн турар болза, бир эвестиң обществода культура куду болза, бир эвестиң обществода воспитание, кижизидилгениң байдалы куду болза, ындыг чүвелер тургустунуп кээп турар. Ынчап кээрге чаңчылдардан база хамааржыр болуп турар. А психиктиг талазындан база чылдагааннары бар. Психиктиг талазы-биле канчаан ындыг кижини кижи куду көрүп, эттей берип болур дээрге. Кижи дээрге шупту ол тургустунганы болза кижизидилге, эргелерин билири, чаңчылдары, ол кижиниң иштинде бодалдары, ол кижиниң психиказы оон тургустунган боор. Ынчангаштың аңгы-аңгы турбас. Ол шупту бо байдалдар катай тургустунуп келгенде, кижи ынчан шимчеп эгелээр. Кижи ынчан эттеп эгелээр азы хүндүлеп эгелээр дээн ышкаш. Ынчап кээрге бир эвестиң чүгле психиктиг дугайында чугаалаар дээр болза, кижи болза өөренип көрүп, эскерип көөрге, бистиң амгы үеде суг чоннуң аразында кызыгаар дээр бе, психиказы кызыгаарны, аарыг эвес кызыгаарын эттей берген улустар бар болуп турар. Ол дээрге болза ам причиналары аңгы-аңгы боор, чылдагааннары аңгы-аңгы боор. Ол дээрге ам төрүттүнгенде авазының иштинге, авазы аарып турганында, азы болза бичии тургаш бажынга травма алганында, азы болза бичии тургаштың база-ла ындыг өг-бүлеге өскен. Өг-бүлеге өскен, авазы ачазын эттеп турар дээн хевирлиг коргуштар артып каан боор. Ынчап кээрге мен ам эскерип, бо консультациялар үезинде эскерип турарымга, улустуң, херээжен улустар кээш чугаалаарга, көрүп орарымга болза, бичии тургаштың ачазынга эттеп турган, бичии тургаштың ачазы авазын эттеп турган үезинде ол психиктиг травма кылдыр артып каап турар. Ынчап кээрге кижи ол дүвүрелде чурттап турар боор. Эзирик арага ижипкенде, ол дүвүрели кырынче үнүп кээр. Кырынче үнүп келген соонда чанында кым турар? Эң чоок улустары турар. Кижи канчап-даа кээрге, эзирик-даа болза, дөмей өске кижини эттептер болза, бо кижи мени заявление бижип каар. Хомудап билдиришкен. Хомудаптар деп билир болуп турар. А бо чоок кижизи меңээ хомудавайн барып болур. Менден хамаарылгалыг дээштиң, ону билгештиң, чоок улустарынга ол хорадаан психиктиг бичии травмазын үндүрүп турар улустар база бар болуп турар. Ооң соонда анаа бир эвестиң кадык кижи болза, психиказы кадык кижи болза, канчап ынчап каап болур дээрге, ындыг күштүг темпераментлиг улустар турар боор, сангвиник улустар. Ол улустар болза стресске туруштуг боор, бичиизинден тура улустар-биле чугаалажып тургаштың, коргужу эвээш боор. Ынчаш боду мынчаан, бодумну мынчаан аптарымга мындыг чыдыр, мынчаптарымга бо кижи мынчап баар чыдыр дээш, бичиизинден тура билгештиң, улгадып кээш, улустарны база ынчаар ажыглап, коргудуп эгелеп база болуп болур. Ол дээрге чылда привычка. Чаңчыл апарган. Чаңчыл апаар. Чаңчыл дээрге-ле бистиң бажывыста, мээде нейронный связьтар ажылдап турар. Ол дээрге нервный системада шупту каттай туруп турар болгаштың, чаңчылдар анаа үнүп кээр болуп турар кижиниң бодунуң кылдыныгларында. Бо таварылганы көөрге, ол Казахстанга болган таварылга, ол дээрге өске ёзу-чаңчылдарлыг улус-тур, бистиң тыва чонга көөр даан. Ам бистиң тыва чонга көөр, бисте, бистиң республикада бо талазы-биле база байдалдар эвээш эвес болуп турар-ла болгай, мындыг таварылгалар ам. Бир эвес деңнеп чугаалаар болза, канчаан тайылбырлап болур силер? Бистерниң ам Тывада дээрге, силер бо мындыг айтырыг чугаалажыр бис дээрге, мындыг чугаа сактып келген мен. Бир херээжен кижи: «Бистиң суурда бир кудумчу турган» деп турар. Бистиң республикада эвезин, ындыг районнар база бар. Неблагополучный дээр. Ынчап кээрге ындыг кудумчу турган, ол кудумчуга болза, ол херээжен кижи бичии турганда, хүннүң чыгыы эр улустар херээжен кижини эттеп турганын көрүп турган деп чугаалап тур шаандан. Ол дээрге ам 70 чылдар. Ынчап кээрге ам болза ындыг чүве чок шей. Ам ынчап баар болза, соседтери безин полицияже долгаптар-ла аан. Ол херээжен кижи шыдавас болза. Ынчап кээрге хоойлу-дүрүм талазы база көдүрлүп кээн болуп турар. Ам дөмей-ле өске бир кезек черлерде хоойлу-дүрүмнүң талазы куду болганындан улустар ынчаар эттеп турар болуп турар. Ооң соонда херээжен улустар өөн ээзин билдиртпезинден база чылдагаан кылдыр артып каар. Бодунуң эргелерин чедир билбезинден бе? Бодунуң Херээжен. Эргелерин билбезинден, ооң соонда коргарындан, ол заявлениени бижиптер болзумза, канчап баар. Оон-даа эттей бээр эвес бе деп улустар база бар. Ооң соонда ол полицияга ол билдириишкинни бижиптеримге, мени камгалап шыдаар бе ынчаш деп база ындыг бодалдарлыг боор. Анаа кыйгырыптарга, алгаштың каш-шак болгаш салыптар чорду чоп деп улустар база бар. Ынчап кээрге камгалал чогундан, камгалаптар боор деп бүзүрели чогундан база билдириишкиннер биживейн турар. Ынчап кээрге ындыг күш эттеттир улустарның хевээри артып турар болуп тур. Кыдыындан камгалаптар хире ындыг дузаны чедир ап шыдавайн турарындан база коргуушкуннардан ындыг болуп турар шей-ле. Мээң бо хүннерде бо билип турарым-биле, бистиң Россияда бо талазы-биле тускай хоойлу чедир ажылдаттынмаан деп билип тур мен. Ол дээрге чүүл дээрге өг-бүледе үе-үе болгаштың-на бо талазы-биле байдалдар болуп турар-дыр. Өөнүң ээзи өөнүң иштин доктаамал эттеп турар. Ынчалза-даа бир эвес бо өөнүң ээзи эттеп тургаштың, бо өөнүң иштин эрттир эттеп аар, ол дээрге ам эндеп аар дээр бе? Мындыг таварылгаларда ооң мурнунда болуп турган, бо эртип турган чүүлдерин, бо кеземче херээн онаап турган үеде шак бо чүүлдерни өөренип көрбейн турар база хоойлунуң аайы-биле чедир өөренип көрбес кылдыр мынчаар ажылдап калган бе? Бо таварылганы шын бодап тур мен, база тайылбырлап көрүңерем. Ам дөмей-ле кижиниң характеристиказын, бодунуң ол кижи кандыг кижи турган, канчаан чурттап турган, дөмей-ле судка келгештиң ол истелге үезинде дөмей көрүп турар боор. Анаа-ла бир туруп-туруп чаңгыс катап соккаштың өлүрүпкен бе? Азы черле ооң мурнунда эттеп чорааштың, доктаамал доктаамал болгаштың ол кижини ынчаар өлүрүпкен бе? Ол же анаа-ла чедип келген бодунуң деңнелинге бодунуң чедер ужурлуг. Черле маңаа кээр ужурлуг. Черле кээр ужурлуг чуртталгазын көрүптерге улустуң. Чүзүнге чедип келген бе дээш, дөмей-ле суд, следствие көрүп турар боор. Өөренип көрүп турар. Өөренип көрүп турар боор. Ынчаарга мен шын эвес билип турар шей мен. Бо хоойлу-дүрүм чедир мындыг кижиниң эргезин чедир камгалаптар хире ындыг дүрүм, хоойлу чедир ажылдаттынмаан деп чүве-дир. Шын эвес билип турар. Кижиниң эргезин камгалаптар хире хоойлу чедир ажылдаттынмаан дээрге мындыг турган боор деп бодаар кижи чордум. 115 дугаар статья, избиение деп статьяны семья иштинге, өг-бүле иштинге кадайын эттеп каан турда ажыглавас кылдыр база кезек үеде кылып каан турган. Чүге дээрге хам психологтуг талазындан база көрүп көөрге, кажан-даа ийи кижи буруулуг боор. Бир эвестиң кадайы дыка оожум, шынап-ла ашаан чалгырып кышкырбас-даа кижи болза, ол кижи болза виктимное поведение дээр. Ол кижини көөрге-ле эттескээзи кээр боор. Ындыг поведениелиг, психиказы ынчалдыр тургустунган кижилер турар боор. Ынчангаштың ол ындыг улустарын анаа тура-ла эттеп турар боор, бастып турар боор. Школаларда ындыг абьюзерство деп ындыг чүве тыптып келген. Анаа уруг бүрүзүн басты бербес-ле болгай. Именно ындыг боду ынчаан тургустунган улустарга базындырып кирип болур, бодунуң дугайында делегейи куду, бодунуң дугайында эки эвес бодап турар, самооценказы куду кижи болза, ындыг кижини басты эгелээр боор. Ындыг база болуп болур, но дүүн мээ бир ашак кадай улустар кирип кээн консультацияга. Кирип бээрде эскерер болзуңарза, кадайы: «Че, бээр кир че, бээр олур» деп турар. А шыны келзе, ол херээжен кижиниң чугаалап турары: «Ашаам мени эттеп турар» деп турар. А бир дугаарында кирип кээрге, көөрге, ол херээжен кижи бажын билип турар. Ынчап кээрге ол улустуң чугааланып чурттап турарын көөрге, ол херээжен кижи дыка хөй алгырып турар хевирлиг аан. Ийе. Ашаанче хорадап алгырып турар аан. Ынчап кээрге ол эр кижи туруп-туруп эзирей бээрге, шыдавайн эттеп турар хевирлиг. А ол херээжен кижи болза: «Өжегирээн алгырып турар мен. Ол багай мени эттээн чүвени сактып кээш-ле, хүннүң-не алгырып турар мен» деп турар. «Бодумнуң нервам база шыдавайн турар. Ынчап кээрге мээң бо алгыжымны бо өөм ээзи база шыдавайн тур боор» деп база билип турар аан. Ол хирезинде. Ол хирезинде-ле хүннүң-не шуут оозун сактып кээш-ле хорадап турар болуп турар. Ынчаарга ол эр кижи эзирип алгаштың, ол кадайын эттеп турар болуп турар. Ынчап кээрге оозун боттары чугаалажып оргаш, утказын билип кээр аан. Ийе. «Ам канчаар бис ынчаш?» деп айтырыг тургустунуп кээн. Тургустунуп кээрге, херээжен кижи харын бир өске харыы берип турар. Эр кижи болза: «Ам боданыр болза эки-дир, бо психологтуң дузазы-биле бир чүве кылыр болзумза эки-дир» деп турар. Оон мен көрүп турарымга, кадайының чугаалап турары-ла көрүп турарымга, культуразы куду болуп турар. Эр кижиниң. Эр кижиниң культуразы куду болуп турар, ынчап кээрге ёзу-чаңчылдарга өөретпээни болуп турар. Анаа бөдүүнү-биле чугаалаарга, ёзу-чаңчыл дээрге мээң кадайым-дыр. Мээң кадайымга кым-даа хол дегбес ужурлуг. Мен эр кижи-дир мен. Эр кижи болган соомда кыс кижиге хол дээримге, ол дээрге дыка чүдек чүве-дир. Ындыг чаңчылдарны, ындыг бодалдарны бичиизинден тура киирип калбаан болуп турар. Ол кижи ону билбес, ону кылгаш, ам чүүм канчап турар кижи оор мен деп бодап турар. Ол кадайының көрүп турда, өске херээжен кижи-биле өскерлип база турар болуп турар. Ону ам бо чүге ынчап турар кижи оор мен дээш билбейн турар болуп турар. Ол дээрге ол кижиге кижизидип калбаан ол шей. Ынаар бо мынчап болбас, мындыг чүве дээрге, мындыг эр кижи дээрге, хүндүлелдиг эр кижи дээрге ындыг турбас ужурлуг. Хүндүлелдиг, бодун хүндүлээр эр кижи дээрге ындыг турар ужурлуг дээш безин ындыг чагыглар безин чок болуп турар. А ол кижиниң төөгүзү дээрге ачазы база авазын эттеп турган болуп турар. Ында болза шак ындыг культура туруп турар болуп турар. Ынчаш ол өске чүвени көрбээн болуп турар. Ынчап бээрге кижизидилгеде культураның байдалын, деңнелин бедидеринде, ооң соонда бир эвестиң ам чогум хоойлу талазы-биле улустар бодунуң эргезин биле берген деп чүвени көстүп турар. Мен 112 дүрген дуза кадарчыда ажылдап тур мен. Бичии уруглар безин долгап кээштиң, мамам папамны эттеп тур. Кайнаар долгаптарын, ол улусту канчаар камгалаптарын билир апарып турар болуп турар. Ол ам бичии бедип турар шей. Бедип турар, ийе. Но ам дөмей-ле көрүп кээрге, ам бо сөөлгү мээң ол ажылдап турган, силер мындыг чугаа чугаалажыр бис дээрге, бодумнуң хүлээп турган, долгап турган вызовтарны көргештиң, процентизин көрүптеримге, шупту полицияже, полиция шупту долгаан вызовтарны көөрүмге, 60 хуузу кадайын ашаа эттеп туруп тур. Хөй-дүр. Хөй-дүр бе, бистиң ниитилелге, бистиң чонга. Ам бистерде 112-де кирип турар ол вызовтарны көөрге-ле, пособие, пенсия үнер, ам бо хүн кончуг удувас бис деп билир бис. Ынчап бээрге долгап-ла кээр, ЛДО-дан дыка хөй долгап кээр. Үндүр сывыртап-даа чанагаш тур мен уругларым-биле катай. Ам чаа чугаалаштывыс, бистиң амыдыралывыста абьюзер деп сөс кирип кээн, ол дээрге ам каш чыл бурунгаар. Абьюзер дээрге чогум кымыл? Ийе, билдивис, кайы-бирээзин, ийи кижиниң кайы-бирээзин бастырып турар, эттеп-соп турар, чүгле эттеп эвес-даа база. Абьюзерлерниң кандыг хевирлери барыл? Кандыг күш дөгээринден аңгыда. Кандыг хевири дээрге, ам абьюзер кижи дээрге бир дугаарында психиказы аарыг кижи болуп болур. Ол кижи дээрге анаа аарыг кижи иштинде бир-ле чүве болуп турар боор. Бодалдары бир өске боор, нервазы бир өске боор, хорадап чоруур боор. Ынчангаштың боду ооң кырындан кижизидип кааны бир өске боор. Ол кижини граница дээр, ону ынчап болбас деп өөредип калбаан боор. Ынчап бээрге ол кижи бодунуң бо кижи аарыг кижи-ле болгай дээштиң камнааш, азы болза корткаш, бичиизинден тура-ла ада-иези корткаш, кызыгаарын салбаан боор. Ынчап бээрге ол улустар ынчаар өөренип каан боор. База-ла чыл бодунуң чуртталгазында ону ажыглап чоруур боор. Ынчаарга ону ам пограничное состояние дээр база. Көөрүңерге, шупту чүвени билип турар ышкаш, ам бажының иштинде болуп турар медерели дыка берге болуп турар. Ынчаш ындыг улустар улустарны эттеп турар, куду көрүп турар, ынчангаштың бодунуң иштинде оожургал ап турар боор. Ам анаа бир эвестиң, девиин чугааладым, ол бир эвестиң анаа кадык кижи болза, ол дээрге нравственный талазындан, кижизидилге талазы-биле. Кижини кадык кижи биле тура, а мен бо кижини ынчаптарымга коргай бээр чорду дээш коргудуп турар кижи дээрге кижизидилге талазы куду болуп турар шей. Ол кижини кээргевес, ол кижи канчап баар деп бодавас, чүгле боду, мен ындыг кижини көрген мен, коргудупкаш каттырар. Дыка кончуг коргай бээрге, каттырып-каттырып чугаалаар ол кижиниң дугайында, мен ынчаптарым мынчалдыр дээш. Ол кижизидилге талазы-биле куду болуп турар. Ындыг улустар өске кижини, ол нервный системазы өске кижини билбес, чувствовать-тавас ындыг улустар база турар. Бодап билбес де. Бодап билбес. Просто чувствовать-тавас боор. Ындындан, иштинден билбес боор. Ындыг улустар ындыг болуп болур. Ынчаарга аныяк ийи эр-кыс кижи таныжып турар-дыр. Ол таныжып турган үезинде дыка көвей үеде, дыка көвей эвес, харын таныжып турар үеде бо абьюзер кижи-дир деп ол кижини билбес боор. Кажан өгленнип алгаш, аңгы чурттай берген соонда бо кижиниң аажы-чаңы көстүп кээр. Таныжып турган үеде ону канчаар эскерип билип аар болза эки ирги? Силерниң сүмеңер кандыгыл? Таныжып эгелээн үеде баштай улустар таваржы бергенде, ынакшый бергенде, гормон, ынакшылдың гормону ажылдай берген турар. Ол үеде безин эмчилер, медиктер УЗИ-ге көөрге, центр, анализ центр безин ажылдавайн турар боор. Ынчап кээрге ол кижи анализтеп шыдавас, чүгле гормон, ынакшылдың гормонунда чагыртыпкан чоруп турар. Ол гормон дээрге дыка эки кылдыр кижини көргүзүп турар боор. Ол ынакшаан кижизинге дуза кадар, чүгле ол кижизин бодап турар, кижиге экини кылыр. Тускай ындыг гормон, ол дээрге шагдадан тура кылып каан гормон, ол бистиң рептильный мозгта тургустунуп каан гормон болуп турар. Ам бир эвес ол кижини билип аар дээр болза, ол кижи өске улуска хамаарылгазы кандыг-дыр? Өске улустар-биле канчаан чугаалажып турар, өске улус-биле канчаан чаңнап турарын көөр болза эки. Чоок улустарын суг, ада-иезинге суг, эштеринге суг канчаан чаңнап турар-дыр. Чугаазын эвес, именно кылган чүвезин көөр болза эки. А мону ынакшып турар кижи ону эскерип көөр бе, ынчаш ол кижиниң ындыг талаларын эскертип? Бир база бир херээжен кижи ынчап турар. Ынакшап каан турган мен. Ол ынакшылдың гормону чиде бергенде аңгы-аңгы боор, ну, 2 чыл болгаш эрте бээр деп турар. Бир улустарның 1 чыл болгаш эрте бээр. Ол гормоннуң күжү чиде бергенде көрүптеримге, мындыг кижи өгленген дагын болган мен. Оон эштеримге, төрелдеримге: «Чүге меңээ чугаалаваан силер, ындыг кижи-дир деп?» — дээр, чугаалап турдувус чоп. Сен дыңнавас-даа боор шей деп турган. Ынчап бери караам ажыттынып кээн соонда, ну, чарлап алган мен. Ынчаарга чоннуң аразында мындыг чугаа база бар, ам өг-бүле улус аразынче киришпес, боттары сайгаржып аар чүве-дир деп чугаалажыр. Бо таварылгада кандыгыл? Шак бо таварылга ол чей, бо Салтанат Бепшимаевтиң таварылгазы аан. Кады төрээн акызы азы дуңмазы ийик, ол эр кижи билир тургаштың-даа ынаар киришпээн. Чүге ындыг болуп турар ирги? Ол улустуң талазы-биле болза, ёзу-чаңчылы ындыг болуп турар. Ол улустуң ёзу-чаңчылы дыка тургун болуп турар. Херээжен кижиге хамаарылгазы вообще өске болуп турар, бистерге бодаарга. Бистерде херээжен чон дээрге дыка хостуг болуп турар. Ынчап кээрге ындыг чаңчылдыг болган соонда, ол улустуң чаңчылында өске өг-бүлеже киришпес. Эр кижи кыс кижиге суг дузалажып болбас. А бисте база-ла ындыг өг-бүлелер хөй. А бистерде болза улустар ынча деп баар дээн коргуштар-биле дыка хөй улустар ытташпайн турар. Ам мени ынча безин ашааңга хамаарыштыр мээң ашаамны багай деп баар эвес ан. Мен эттедип турар дээрге нянчык шей дээн ындыг нятканы-биле улустар мынча деп баар бе дээни-биле база чажырып чоруур улустар турар. Ынчаарга мындыг үш булуңчук бар дээр аан, ону канчаан тайылбырлаар силер, Дишена Карауловна? Камгалакчы, истеп-сүрүп турар кижи база когарап турар кижи деп. Бо үш булуңчуктуң иштинден канчаан үнүп болур ирги? Ындыг үш булуңчук бар, треугольник Карпмана дээр. Ол дээрге созависимые отношения дээр. Ол дээрге бичиизинден тура-ла бир эвестиң херээжен кижиниң ачазы алкоголик турган болза, ол ындыг созависимый отношениялыг боор, ындыг поведениялыг боор. Ол дээрге чүү чүвел, эттеп турда, куду көрүп турда, шыдажып тура боор. Бодунуң эргелерин билбес боор. Бодун безин канчап турар кижи мен, коргуп турар кижи мен, кортпайн турар кижи мен, оозун безин билбес боор. Ынчаандыр чурттап тура боор. Терпеть деп дээрге шыдажып тура боор. Безин шыдажып безин эвес, ынчаан чурттап турар ужурлуг дээш, ынчаан чурттап тура боор. Ынчап кээрге ол дээрге психиказының өспээни, бодунуң эргелери кандыг турар чүвел дээш, мынчаан аас-кежиктиг чурттаар-дыр деп опыды чок болуп турар. Ынчаан чурттап турар чүвел ийин дээш, ол авазы-ачазының чуртталгазын көргештиң, ол ындыг ынчаан чедип кээн боор. Улустуң төөгүзү ындыг боор. Үнери дээрге ам бодун өскертири шей-ле, ооң үнери ам ол үш булуңчук. Ооң үнери, мен эскерип көрүп турарымга, ол именно созависимый деп, ол ындыг зависимый деп сөстен көрдүң. Ачазындан, алкоголик кижиден чыпшынып каан дээр бе, адырлып шыдавазы ол кижиден хамаарылгазы дыка улуг. Ол кижи чүнү чугаалаар, ол кижини дыңнаар боор. Ам чаа бо бир уруг меңээ кээп чорду, күштедип алган. Шак ындыг отношениелиг болгаш, ачазы куду көрүп турган, кончуп турган, бажыңындан үндүр сывыртап турган. Ынчаарга ол өске эр кижи күштеп турда, шак ындыг аарыгны шыдажып эртип турар болгаштың, бодумну кайгаар чордум, шуут аайында турган мен деп турар. Ынчап кээрге, өөренип көөрге, күштээшкинниң суг, күштеп турар улустарның суг болза, 70 процентизи бир эвестиң ынчалдыр бодун камгалап шыдаар кылдыр өөредип каан турган болза, бичии турда-ла, 70 процентизи ол күштээшкинден адырлып ап болур турган. Алгырып, кышкырып, ол кижи удур халдап дээн хевирлиг ындыг чүвени кылып болур турган деп чугаалап турар. Ынчаш бичиизинден ынчаар ынчаан өстүрүп каанындан болуп турар. Дыка көвей херээжен улус мында каржы-дошкун өг-бүледен адырлып чоруткан соонда, боттары аңгыланган соонда, дыка чараш апаар, чечектелип, дээрге ам ол хостуг, сени базып турар кижи чокта, мындыг шей-ле. Ам бир эвестиң ону дыка үр иштинде шыдажып чораан кижи болза, көрүңер даан, ол созависимый, боду шыдажып, ынчаар өөренип каан кижи, ынчаан чурттап-чурттап, дөмей-ле улгадып, бистиң обществовус сайзырап турар шей. Өске улусту көрүп турар. Улустуң эргелери өскерлип турар, телевидение, интернет-даа бар-дыр, көрүп турар, ынчаан чурттавас шей дээш, ол уже өскерлип эгелээр. Өскерли бергештиң, адырлып шыдаптар болза, шынап-ла хосталы бээр. А хосталы бээр ол бодундан коргуп чораан, ол бичии тургаштың травмазындан адырлып, боду өскээр чурттай бээрге, а өөрүшкү деп мындыг чүве шей, мынчаан чурттаарга мындыг чүве шей дээш, мынчаан чурттап чоруптар боор. Ындыг кижи ам аас-кежиктиг болбайн канчаар. Бодуңга ынак дээрге-ле ам уже бодуңга ынак апаар. Коргуш чиде бээрге, бодуңга ынак апаар. Өске кижиден айтырар-дыр ам, өске кижиден ынча деп баар эвес бе, ол кижи кончуптар, ол кижи эттептер эвес бе деп чорбас ам. Боду чуртталгазын боду харыылай бээрге, аас-кежиктиг апаар. Коргуушкун кайы хире чурттап болурул? Коргуп чурттап чоруур кижи моон адырлып аарынга кайы хире үе херек болурул? Ол дээрге ам аңгы-аңгы боор кижилерниң коргуштары, коргужунуң бир эвестиң эттеткен коргуш болза. Ындыг чүве сактып келдим. Эттеткеш кортпас херээжен улустар база турар. Удур халдааш, ана чүгле коргуп эвес, хорадап турар чүвези бар боор. Ынчап кээрге ам бир эвестиң коргуш дээр болза, коргуш, көрүңер даан, бир эвестиң бичии турда психический травма кылдыр тыптып келген болза. Психический травмалыг кижи болур болза, ол коргуштуң чылдагааннары тыптып эгелээрге-ле, бир кижиниң үнү, азы болза бир чыт безин, азы болза ачазынга эттедип турган болза, ачазы ишкеш кижи көрүп каарга-ла, ол травмазы ажылдай бээр боор. База коргуп эгелээр. Коргуп эгелээр. А коргуп эгелээн соонда чанында анаа ашаа анаа кижи безин турда безин, ол кижиден коргуп турар боор. Ынчаш ындыг случайлар база бар, ашаа ынчаар чүнү коргуп турар сен дээш, азы болза дем ол виктимное поведение, бодунуң поведениези-биле ол кижиниң агрессиязын чедип аар боор. Ындыг база болуп болур. Ынчап кээрге ам коргуш кажан чедер дээрге, мээң ам чедип кээрге ам коргуштуг, бичиизинден тура коргуштуг турган улустар чаңгыс консультация үезинде безин, чаңгыс сессиядан безин адырлып ап тур. Коргуш явно кижиниң телозунда турар. Ынчап кээрге ол телозундан үне бээрге, заноза ышкаш, чарты ышкаш кире берген чыдар боор бир черде. Ынчап кээрге чартыны ап кааптарга, ап кааптарга, ынчан безин: «Ой, карактарым чырый берди, бо теректерни көрүп эгеледим, ногаан чүве шей» дээштиң өскерли бээр боор кижи. Тижина Кара-ооловна, ам эр-даа, кыс-даа улус, херээжен-даа улус, бичии уруглар-даа, кырган, улгады-даа берген улустар база бо мындыг таварылгаларда таваржып турар-ла болгай, чамдык улуг улустар безин ажы-төлүнден безин мындыг байдалдарны ап турар аан. Ынчаарга бо шупту когарып турар улустар кандыг дузаны силерниң төптен ап болур ирги? Силерниң ам Ачы-дуза төвү болуп турар. «Ачы-дуза» деп аттыг төп психологтуң кандыг дузазын алыр? Оон аңгыда чүгле психологтуң, чүгле силерден эвес, ам кожаларындан, чоок улустарындан-даа дээн хевирлиг кандыг дузаны алыр болза эки ирги? Силерниң төптен кандыг дузаны ап турар? Бистиң төптен болза ам чүгле психологтук дуза ап турар болуп турар. Ооң соонда психологтук дуза болза эргелер талазы-биле ынаар баргаш, ону бижип каап болур силер. Ындыг чүвени бижип каап болур силер. Силерни болза ынчаан, бо улустар болза ынчаан силерни дузалажып берип болур дээн хевирлиг ындыг дуза база ап болур. Ам көрүңер даан, ындыг коргуштуг кижи чедип кээрге, коргужундан адырлы бээрге, дем треугольник Карпмана деп турган. Ол созависимый отношениядан үне бээрге, караа чырый бээрге, көрүп кааштың, па, чүге мындыг чуртталганы чурттап турар кижи боор мен дээш, ол эттеп турган кижизинче анаа оожум көрүптерге, өзүн уже эттевейн бар. Оожумнуң иштинден, хөңнүнден болур болуп турар. Ол кижиниң караанда, ол кижиниң иштинде, ишти-хөңнү дыка улуг күш боор. Ана бо холун көдүрүп кээн турда безин ана спокойно көрүптерге, ол кижи оожургай бээр боор. Ынчангаштың бистиң психологтук дузавыс база ол кижи боду будунуң кырынга туруп кээр дээр мен. Ишти-хөңнү дыштанып, бодунуң самооценказы бедип, па, мен кижи дээри кижи мен, чүге мынчап турар кижи боор мен дээш, чүге мындыг чуртталга чурттап турар кижи мен дээштиң, ону өскертип ап болур чүве дээштиң, боду өскерли берген, ынчан өскерли бээр кылдыр дуза кадар бис. Бистиң республикага психологтуг дуза төвү азы чок болза мындыг берге байдалда келген херээжен улусту, колдуунда харын херээжен улус болуп турар шей. Херээжен улусту түр када өгериптер мындыг чеже төп турар болза эки ирги. Бо хүнде мээң билирим болза, та шын эвес билип тур мен бе, чүгле Каа-Хем кожуунда бир төп бар деп, ам Кызыл хоорайда ындыг төп барын дыңнаваан мен. Каш төп турар болза эки ирги? Төптүң дугайын чугаалаар бетинде мындыг чүве бодап келдим. Дем соцсетьтер, чоок улустар деп турган улустар база, ол дээрге база бистиң обществонуң туружу шей, туружу шей. Мында чамдык улусту, кижини эттеп турда, ыттавайн орар улустар база бар. Ынчап кээрге соцсетьтерни долгап кээр улустар база бар. Бо кандыг чүве, мында бичии уруг ыглап тур, херээжен кижи алгырып тур дээш. А бир улустар бир чаңгыс соцсеть долгап кээн шей. А дөрт соцсеть дыңнап турар шей. Үжү чүге долгаваан? Ынчангаштың база улустуң хамаарылгазындан база болур, төрелдерниң хамаарылгазындан база болур. Эттептерге суг ол кандыг чүве, мен баргаш бижип каайн, авазы-даа бижип-ле каар-ла. Ынчаптар болза, ол күдээзи кижи чүге ынчап турар деп база коргар боор. Ындыг төрел-дөргүл, соцсетьтерниң отношениезинден, бистиң культуравыс дейм база, правосознаниевыс. Ам төптер турар деп чүве ыяп-ла, чүге дээрге бажыңда үндүр соктап-даа. Азы корткаш, үне халып келдим. Кыжын безин чанаа үне халып келдим дээр. Ам кайнаар, ам чүге чоруп, чанаа кыш эвес болза, чүге чорупкан силер, баар чүвем чок дээр. Ынчап кээрге ол улустуң кире бээр ужурлуг чүвези турар ужурлуг аан. Бир херээжен кижи суг долгап кээштиң, шуут кирер чүвем чок туруп тур мен ийин деп, чүгле эттеткен база эвес, боду ижип тургаш. Чүге эттепкен, ам шуут серге баар деп тур эдим, кире бээр чүвем чок дээрге, ол дораан оожумга дуза кадып бээр чүве чок боор. Ынчап кээрге ол ындыг центрлер турар ужурлуг. Ол центрлер болза телефоннары шупту улустарга билдингир турар ужурлуг. Ол чеде бээр, чоок турар ужурлуг. Ынчангаштың чеде бээрге, улусту хүлээп аар ужурлуг. Чеде бээр-даа болза, бо приюттарда анализи, чүзү, направлениези дээш хүлээп албас болуп турар. Ам дүне када үндүр сывырыпканнар кандыг направление, кайы ындыг чүүлдү алыр? Кайнаар кире бээр, ындыг чүве чок турар-ла болгай. Ынчангаштың ындыг ажык, берге үезинде кандыг-даа үеде кире бээр ужурлуг ындыг центрлер турар. Кожууннарга, хоорай Кызылга дээш. Кожууннарда дээр болза, көрүңер даан, ам кожууннуң центринге турган-дыр. Суурдан, ырак суурдан канчап чедип кээр? Ийе. Ам эки чүвези, суурларда безин кырган улустуң центрлерин безин ажыдып турар апарган. Ынчап кээрге ындыг центрлерни база чүге камгалаар улустарның центрлерин, камгалаар улустуң центрлери чүге турбас деп. Суур бүрүзүнде турар болза эки. Хоорайга болза ам район бүрүзүнде, хавак кырында, востокта, центрде дээн ышкаш. Кижи боду дүне-даа кылаштап чеде бээр хире. Ол дээрге ам хууда улустуң-даа эвес, колдуунда күрүне деңнелинден мындыг төптерни ажыдар болза эки шээй. Күрүне деңнелинден. Ам благотворительдер бар болза, ну, ындыг улус база ажыдып болур-ла. Ачы-дуза чедирип турувус. Чедирдивис. Кижени Карауловна, бистиң бо чугаалашкан айтырыгларывыс көрүкчүлерге, дыңнап турар улуска черле ажыктыг боор деп бүзүреп тур мен. Бистиң чоннуң аразында аас-кежиктиг херээжен улус, аас-кежиктиг эр улус көвүдеп-ле турар болзун. Ынчангаш четтирдивис база катап. Силерге четтирдим. Байырлыг. Байырлыг.